Miçi ful ói duwa neele de, antule óin neele. Miçir bútore táke de íin neela féla. Fúañti geesó neele, íbaré hoó de volkeno. Fura duniyait 1500 uore volkano ókkol óiye de asé, ar hodún bosóra bosóri táke doriyar murot. Tarihor mazé 500 uore volkano ókkol óiye de asé, kintu Pasifik zagat volkano ekká bec ói táke. Toi zaga yíanoré ulama ókkole nam diyé de óinor duwali hoi. Miçi ful ói kiyólla óin neele de? Miçir bútoror gorom edde depression homi aiyé fán, zettót niki miçir bútoror fattór ókkol théla thélit miçi gorom bec ói zagói, toi fattór noóile oinno jinis gínolla éçe zaga notábo. Goromor zoriya íin miçi ful ói óin dóri baár mikká neeli aibó, ar geesó neelibógai óinor fúañti. Volkano insánolla de háiwanolla ar gasgusalolla bicí hótora. Hár ekkán jinis furi zagói, noóile gees zibá neele íbar zoriya niyác nofai mori zagói. Ar óin íinottú honíkkiye basi nofaré, bicí toratori óin sépalai ói zagói. Etólla ze zagagánot volkanor fura jinis ókkol neeli yóñt foribó, zaga yíanot gasgusalayó nofuribó. Volkano óiye de duniyar mazé bicí dhor lage de éçe bútore dóre. Kiyólla hoóile insáne dhoór dhoór doriyattú farábolla adda jisír ókkol banai faijjé, ar dhoór zool ókkoló hótom gorí félai faijjé. Faár ókkoló ful gorí félai. Lékin é miçi ful ói óin neele de íinolla aijjó foijjonto kessú gorí nofaré. Zoolor bútore ki asé de añára hoiyúm aiyédde vidiyót.